Ndikutibafunda vatanganidza pano Kalavenda FM, your only true African youth station purposely made for youth empowerment. Vana nemuzana wavo Keroki ene Pantaniza Kasho. Hey no ndimbekanyamushumo ya Arts and Poetry Jam. Arts and Poetry Jam. Ticheresi atindo tefanoni ndimiza Kasho. Ndodzula namongo warendi vashwane ya divesa mudzudzañyi ndi mafi. Vamwe vamudivanga dzina leri Gole ngavurendi. Ndi koliwa vathetshelesi va Lavenda FM na muhashi anepo apanoni votangana na mudzudzañyi ndi mafi ane adivea kunenga la Black Poet kana Gole ngavurendi. Lune apanoni na musi ndi dovha ndiko vadzisela chirendo chine chapfi ndi chituwa chine chida kha vhone nga nḓila i tevhelaho. Maandana ndi a lino likungela zwanama zwiralulwa na muya wawela vhuoneni ha baba vhubva ḓuvha dakalo ḽo simuwa vhukovhela u tshenganya mano vumbani ḽa musiki vhudzula vhafumbidzelela kha waṱhupho tshalo nṋe ndi ḓo tshi vhona ndi tshi ṱuwa hu ḓo lilwa miṱodzi ḓo ralumbura kha wa lufuno govhani ḽa dunzi ḽa lufu ha shanduka haya salani iwe vhathu nṋe ndi amba nga mulalo hu ḓo awela muya wa mufemo akhana muya mukhetwa paradisoni ndi musi buse ḽi tshi ralo vhuyelela buseni tshalo na nṋe ndi ḓo tshi vhona iwe vhathu zwifhaṱuwo zwi ḓo ralo dzi ḓa vhuḓe dakalo ḽa u hanya ḽi tshi ralo milwa nga nṋe lufu ngosha dzi ḓo ralo fhaliwa dza malilo havha u onesa vhulalo ha tshoṱhe ndi vhuya vhathu u kovhelani khoro dzi ḓo ralo u valwa ndaela u onesa vhukuma iwe vhathu dza ralo u vhalwa muya u tshi livha vhubvaḓuvha havha hone u vha vhudzumbamoni ha wa ṱaḓulu salani iwe vhathu Iwa nga maanḓa Gole ngavurendi vho mupfa tshi khou ri itela tshirendo tshawe tshine tshapfi ndi tshiṱuwa. Muthetshelesi vhone kha vha sale vha tshi ḓiphina nga luimbo luswa lwa TN Ana Cashflow na Mizofil lune vha lu vhidza uri ndi murumba. Muthetshelesi kha vha ḓiphine vho dzula henefho vhone vha hone kha ri dzulele u ṱamba zwanḓa ri dzulele u ita social distancing vha henefho hone vha hone muthetshelesi ndi vha funa zwone. Ichikadiwa Lavenda FM. Your only true African youth station, purposely made for youth empowerment. Kourwa samurumba ngapezwanga naye nezvisadokuma ngori nendiko mufuna zvavukuma ada hapa kane aunouma uima nazvine ndamba udidzura hanzumberi zvipiri wodibulura ende ana posho utovhumura ndisinaye uvako mkumbura. This love is in the air, I had to roll a blunt. Shana Spinga, shawty looking at the hourglass. I can fly you up to meet the stars, the green of the grass. Wrapping up your big body, wrist like cannot handle that. Yachina maromba, baby, mbiru yangangaini. Kapisa zi oro, baby, ndafembeza naini. Nina chidipisa, baby, ngani fera zivi. Sota naba pasuri, nditangane na ini. Gucci on, you don't need no fancy name to be a boss. Slipper soft, she be barefooted, let me get it on. White linen shawty on her back with the honey on. She know about the time game, so I get the licking on. Ngazi ni fare, ngazi lae, ngazi ni shandu kere sasi dice. Nga toda kubai, kasendere ngena ndi wane kubai. Farazi pipe in the plum, farazi pipe in the plum, farazi pipe in the plum. Get it. Miru yanga ikourwa samurumba ngapezwanga naye nezvisadokuma ngori nendiko mufuna zvavukuma ada hapa kane aunouma uima nazvine ndamba udidzura hanzumberi zvipiri wodibulura ende ana posho utovhumura ndisinaye uvako mkumbura nangwe tadzo dzodara ndinaye ndotakala zvimwe zvingadisara murau
musi ri tshi ṱangana ti kona u ḓifara u puna kha ene ya simula. Body love is in the air, ko balelo fam. Ndomna meta unicorn ngari carousel. Ndomkhavara ndamukisa richi kakasel. Rambuḓi fall in love, rima caramel. She be digging my body, you know ko gwamusel. Hachimbili chimbili mlenje ya ruvenjele. Body yawe bad, sabana vanjele. Karwe hila woko zwanda ndi mubandele. Ene sadzi minerala ya kondowana. Ende uva ana nne asakobonana. Oluka mavudza polishana mala. Tuvalea ntenda ndova ndomanga. Ndafonga ndochu, ndapelelwa nga moyo. Are achirembuluwa ndavonongo tu. Tondodze apaka ndovonongo tu. Achimfara kana mbilu inga isa tutu. Mbilu yanga iko urwa sa murumba. Ngavezwa nga naye nezvisado kuma. Ngori ne ndiko mufuna zwa vhukuma. Ada hapa kane unouma. Uima na zwine ndamba o ḓidzula. Amzumbeli zwiphiri wo ḓibulula. Ende ana phosho u ṱwa o fumula. Ndisi naye u vha khou mkumbula. Italiwa Lavenda FM, your only true African news station, purposely made for youth empowerment.